Ey, неmişleң? Заппарлажы hüyәңді кемерерге. А чё? Итәлегем. Команданың исеме юк. Бәлки башкорттар? Без бит башкорттар. Мин вообще татар. Как татар? Кино торбас, бәлки сүкеш булган? Варианттар булмагас. Булган. Юк, булмаган. Тук-тук. О, Эй! О, Альберт, сәлам. эй, химедәгемде. Посторонним вход запрещен. Без посторонний түгел. Бұл минем классташтарым. Мандариндарым кайда? Мин ашаманым. Без чипсы килтердек. Чипсы миңа ярамай. Ярай, айраташар. Тагыла нимә китердегез? Бүтән бер нимәлә юк. Ысын, ысын. Һеҙгә кем сығырға ҡушты? Концерт әле бөтмәне. Ҡайҙа сығып ҡастығыҙ? Актовый залға тинем. Ха-ха. Һеҙ РБЛ-ла уҡыған егеттәр, лицейҙы позорить итәһегеҙ. Беҙ һеҙҙең өсөн тырышабыҙ, ә һеҙ, ғәмһеҙ, алйоттар, ялҡауҙар, хайвандар. Һеҙ бит элита, лицейҙың йөҙө ҡашы булып торған егеттәр. Обед та инде. Ашарға кәрәк бит. Нимә тинең? Телең асылдымы? Птяу. Ась 8-го. Здрасте. Нимә кәрәк? Беҙ пересдача һорарға килдек. Пересдача булмай. Һеҙ нимә? Особенный мәллә? Һеҙгә 2 мәртәбә аңлатырға кәрәкме? Юҡ, Вадим Флёрович. Атайығыҙҙың ҡайсын иҫтәнегеҙме? Зазнаш 8-го. Беҙ һеҙҙе пейнтболға саҡырабыҙ. Ысын, лицеист һүҙе. Был уже икенсе һүҙ. Айрат, пойдем. Һин кем? Венера ағай. Белмәйем мин Венерҙы. Нимә кәрәк? Кит тинем. Он подспайсом. Унда теймә, унда ғына теймә. Күсерергә бир әле, ә? Күсерергәме? Мәңә! Борзый! О, һин зря. Үҙең эшлә! Һин бит минең классташым. Мин иртәнсәк тороп эшләнем, ә һин хырылдап йоҡлап яттың. Ялҡау, һине барыбер ҡыуасаҡтар.
Эйе, күсерергә бирәм. Чау. Нимәгә зарядка сыкмыйың, а? Тукта, минең справкам бар. Сыккым килә сыгам, сыкмам. Вы не имеете права. Чау.